Hayungni 136 hakotorni logi logi phainai 14 October salmario Tripura hasteni Agartala Don Bosco School o phunukjaknai World Wide Global Youth Film ni live telecast. O film festival o bebagwi 23 hakotorni 52 short film nomination ni bagwi saiwi naharjakha. Sangrong salo Agartala Don Bosco School o kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha Father Joseph Pulinthanath. Phainai 13 tei 14 October salmario wngnani thangwi tongo World Wide Film Festival. Hayungni 136 hakotorni logi logi phainai 14 October salmario Tripura hasteni Agartala Don Bosco School o phunukjaknai World Wide Film Festival ni second season ni pandani live telecast. O film festival o bebagwi 23 hakotorni 52 short film nomination ni bagwi saiwi naharjakha. O Wide Film Festival competition o India hani bebagwi 11 toke saiwi naharjakha. Sangrong salo Agartala Don Bosco School o kaisa kokthum panda khlaiwi o koktwma rwkha Father Joseph Pulinthanath. Don Bosco Global Youth Film Festival wngkha singsa gwnangwi, hayung gwnangwi Don Bosco Society sikla sikli rokni bagwi samung khlai tongo. Abo hai ha torrogo chwng Don Bosco Father rok, Don Bosco Society member rok khlainai kaisa film festival toke phunuknani kaisa ter kotor khlaimani. Omo khe omoni main nai Hollywood ni Los Angeles Don Bosco Oratory, Don Bosco Youth Center bole aro wngnai omoni main event. A same toke rokno singsa gwnangwi bibhinno jagao chwng abono phunuknani bagwi chaitogo. Chini Tripura hao khe Don Bosco Agartala o toke rokno phunuknai. Omo o toke rok swnamjak, o sikla sikli rok bai swnamjakno. Tei omoni kok bokri khe hamjakma, hamjakmani bisingtwi bahai khe o swngcharo thansa tei chubamung tubui mannai. Abono tei sikla sikli rok khlaimani toke rokno. Kaibwswk toke phunukjaknai aro? Total 52 toke phunukjaknai, omo 23 bibhinno haktor, bibhinno deshni tummani toke rok. Sal bwswk romwi solinai o film festival? Chini abo singsa gwnangwi hai naikhe to salnwi tongo, hai phano chwng Tripura o salsa simi khlainai, abo to 14th October, 14th October Saturday o khlaisi. Abo bo Don Bosco School khaijaknai? Don Bosco School Auditorium o khlaisi. A salni kokthum pandao manjakha Father Joseph Pulinthanath, Father John Joshiyama tei Father Christopher. Rajakhor Agulini simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang.